Dengerin banget aku pas. Oke. Okay. Aku punya playlist kamu. Belakangan muter lagu siapa? Dan itu isinya aku selalu dengerin lagu-lagunya Kak Glenn sama Kak Rizky Febian pasti itu. Tahu enggak sih? Kayak kalau lagu galau. Sama, aku sama kamu tuh suka Glenn Fredly. Serius. Coba kita nyanyi kembali ke awal deh. Aku suka banget. Sengaja aku memberi ruang bagimu untuk mengatakan salah ya gue liriknya. Gimana liriknya aku, Pak? Aku mengulangi cara yang sama untuk mengerti tentang cinta. Jangan coba bagian kamu dong. Jangan paksakan. Paksakan. Apa ya? Bila rindu. Tuklah rindu hilang. Mencari. Mencari serpihan rasa. Percaya yang senang. Untuk kembali ke awal. Ding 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 ding. Berikan ku alasan untuk tetap bersamamu setelah lelah bertahan. Ya. Aku lupa baik. Liriknya. Lagu Glenn yang sering kamu putar selain yang pernah kamu bawain di Indonesian Idol apa? Yang paling galau versi kamu? Yang paling galau versi aku adalah, aduh semuanya galau banget sekali ini saja. Kenapa? Liriknya atau ada cerita? Liriknya dipadu dengan nadanya itu kayak dia tuh pokoknya menceritakan kalau daripada dia pokoknya mau cinta sama satu orang itu aja, kalau misalnya dikasih kesempatan untuk cinta ya udah sama satu orang itu aja gitu. Yang mau mending yang nggak usah sama yang lain daripada ya gitu deh. Gimana sih ya gitu sekali saja ya.